Bahai yathorok sui thulai di, yagrok saphano sulai di, agini slai tabuk tak jorao, rok kisisa, o khe pego, no kaham khe ma tongnai. Waisa ruk kupha hwnkhe abo tei chwng rokha khaimaliya. Bithi si tabuk phano chwng maya kho. Doctor si kwrwi, omo hai wng tongo. Aboni bagwi norok belai khe kaham khe tong di, tei sorkarni kok khnai tong di. O jorao kisa nirok tongmani hachal tonglai di, kok samarok akhorok, yagrok kaham khe su di, saban bai, hwnkhe tei nirok twi kutung khe nunglai di. Omo hai mang chwng tini abo chwng norok ma sakhlaigo. Bisi ba chwng parani borok chwng bisi kirigo. Boni bagwi takhuk bukhurok nirok o jorao kaham khe tonglai di. Sak bai sak takhuk bai takhuk kwthai tonglai di. Kebo o jaga nini party phu, hai party phu haba, haba tanglai di. Tabuk jora belai jora hamya. O jorano chwng tabuk mokebela ma khlainai. Nwng bai ang bai thansa khlaiwi chwng yakung baksa, yakhai bepni baksa selaiwi chwng o rugino chwng fight ma khlainai. Obo sobse chini first chini samung hwnkhe. Obo paithak hwnkhe bo se chwng jephang lai mano. O jorao to boni bagwino chini rugini bagwi chwng sobse kiri mani. Boni bagwi takhuk bukhurok belai khe hambai rwo. Watwi bwtwini phailiya jora kahamno. Hwnkhe je ma mani chwng baklainai, chini takhuk bukhurok baknai. Abangwi ang o jora mankha ba kisa oro kwpal kaham. Ang bini malaikha. Ang tei thangphinai kaisa jaga thangnai chini program tongo tei kaisa jaga. Hwnkhe tabuk kisa baklaigwi nirok nok thanglai baidi. Tei je chwng samani nirok kok kisa khnadi. Nok yagrok kaham khe sudi, saban bai yagrok sudi, rirok kwchwng khlaiwi sap sutra khe tonglai di. Aswk hambai. Obo khaidi, oro plastic khaidi. Ei, o plastic hwnma khe khlai di, oro koi di.